Shalbrumni haikino tini krak shalab Ramchandra gar amsani MDC ba EDC hafani bromganang shuhal leban ma shakbe tini amsayo tamo jungjal tong berai naikha berai nai nuka amsayo lama kakhaijak tong kosong tonai lukurok thangfai kaham lama bai haksaljak haini bai lukurokno kokrika haste hapani hai aseg rang rok kri phano jeman chak lama jai khlaini bagai chai tangnai EDC hapani phajing de hinai ini Ramchandra constituency bising khobjak pochim belchora bai puru belchora ni kacharo chini muri chora ni kaisa chini tui dongo ajago chini ti kwak mani bagai kwbang ma chini jagarok kwagoi thamai jaje borok khetorok mai themerong tongha abon bagai chung chini amse guri naikha tai chung mono bahai ke chini o tui no chung khewoi chini je jagarok no chung kasuinarak manai o mahai ke chung lama manai tuknai tangke chung demand khlaikya je chini DDD se habang bagai chung omon taba abatar chung khainan chung khana phan kari gu to phano state ni bakhakte chung chini borong gone MLA no chung request khlaio chini amsani lukurokni hamkarani bagai chini o khetorno kasuinar gan bagai kwagya khlainan bagai chini borong ganani bakhako bakisa chung hoi horo tai ang sakbai thangmo thangai chini DM bai thang kok salainai jate chini amsani lukurokni o jagarama bahai chung safe khlai bus kangobong ni je kristi khaina borok khainani susuk manane